Si Wilson. Po, ganito po. Puta yan. Yan po, babarilin niya po yung naka-helmet na puti. Yan po. Boom! Ito po yung bala. Boom! Nakapatay yung kalbo. Boom! Pangatlong bala. Pamala, brate. Basag yung ano ha. Basag yung alublak ha. Oh. Ito, pangapak kabala, kabala, api. Oh? Tagalag-lagan. Kabala? Rapon, kalbo, may tama. Kaya nakatayo. Takalbo. Takalbo, masunong tao. Ano mo, may kalbo yung sawa, gago. Yung please. Kain donut by donut. Tapon granada. Ciao, picturean kung mo para granada, granada. Yan po, may tama. Si Richard po.